الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نور المبين، حبيب رب العالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وعن أنس بن مالك، lan saking Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Beliau adalah sahabat sè molaè ghi' kènè' èpasra'aghi bi' ibu'en dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Molaè ghi' kènè' sampè' rajâ ètarbiyah secara langsung, èdidik secara langsung dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga sahabat Anas ibn Malik orèng sè palèng bânnya' ngaonèngè dâ' ka napa sè bâdâ è dâlem dâlemmèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adhâbu, "Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallama," satemmenè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala, dâwu sapa Ghustè Kanjeng Nabi. Rupane dâwu, "Sab'un yajri lil 'abdi ajrahunna." Sab'un utawi parkara pitu. Yajri iku lumaku, mangalir, terus-menerus. Yajri iku lumaku lil 'abdi maring kaula apa sing lumaku, apa sing mili, mangalir, ajrahunna ganjarane sab'un. Wa huwa hale utawi si abet iku fi qabrihi tetep ing dalem kuburane si abet, ba'da mautihi ing dalem sawise matine abet. Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, bâdâ pètto' parkara sè ka'dimma orèng ghellâ' bhâkal ngaollè ghânjhârân terros mangalir kabhâghusân dâ' ka orèng panèka, wa huwa fi qabrihi, sedangkan orèng ka'dinto è dâlem kobhurân, ba'da mautihi, samarèna matèna orèng panèka. Pètto' parkara. Nga'-enga'. Mon sè ta' bisa nyatet, nga'-enga'. Mon sè bisa nyatet, catet. Malè ta' maso' dâri tengngen, ta' kalowar dâri kacèr. Parkara pètto', sè ka'dimma parkara pètto' nèka ghânjhârânna terros mangalir, terros dâpa' dâ' orèng panèka, tekka'a orèng panèka la matè, yakni bâdâ è dâlem kobhurân. Pertama, man, yaiku wong, allama kang mulang sapa si wong ilman ing ilmu. Pertama, èngghi ka'dinto ghânjhârân sè terros mangalir dâ' orèng, walaupun orèngnga ka'dinto bâdâ è dâlem kobhurân. Pertama, man allama ilman, orèng sè mulang èlmo. Wal muradu bil ilmi, sè èkamaksud èlmo, èlmo apa jiyâ? Apa sakabbhiyânna èlmo? Napa sadhâjâna èlmo? Wal muradu bil ilmi hadza al ilmun nafi' alladzi yubassirun nasu bidinihim wa yu'arrifahum bi rabbihim wa ma'budihim. Èlmo sè kalabân èlmo ghellâ' orèng bisa kennal dâ' ka aghâmana, bisa kennal dâ' ka Pangèranna, bân bisa kennal dâ' ka pasèra orèng panèka samastèna ibâdâ. Èlmo. Ha? Tanpa èlmo orèng nèka ta' bhâkal kennal dâ' ka Allah Subhanahu. Tanpa èlmo, èlmo sè manfaat, maka orèng panèka ta' bhâkal tako' dâ' ka Ghustè Allah. Marghâna èlmo nèka sangat penting. Ibâdâ napa bhâi pastè bâdâ èlmona. Mon adâ' èlmona, ibâdâna ghellâ' bhâkal ètola'. Ta' bhâkal ètarèma. Hah? Sabâb tanpa èlmo, ibâdâ ghellâ' jhâu dâri ètarèma. Orèng sè molang èlmo nèka, baik èlmona sakonè' otabâ bânnya', ta' harus bânnya'. Napa sè èkaonèngè kaulâ bi' sampèyan? Baik èlmo ghellâ' sakonè' otabâ bânnya', tapè kalabân èlmo nèka kaulâ bi' sampèyan bisa ngennalaghi orèng laèn dâ' ka Allah. Kalabân èlmo sè sakonè' nèka bisa matako' orèng laèn dâ' ka Allah. Kalabân èlmo sè sakonè' nèka bisa ngajhâk orèng ibâdâ dâ' ka Allah. Maka èlmo panèka ta' bhuto bânnya', tekka' sakonè', tapè èlmo nèka manfaat, ngajhâk dâ' ka orèng laèn sè biyasana ta' tako' bisa tako', sè asalla ta' ibâdâ bisa ibâdâ, anèka termasuk orèng sè èkarebbhâghi dhinèng Kanjeng Nabi, ghi panèka orèng sè terros mangalir ghânjhârânna sampè' matèna orèng ghellâ', sampè' ka kobhurân ollè ghânjhârân dâri Ghustè Allah. Mon coma molang ka santrè, santrè norot, Bu. Molang neng madrasah, morèd pajhât nyarè èlmo. Kèng mon molang èlmo sakonè', tatapè dâ' orèng sè pajhât asalla ta' solat bisa solat. Sè asalla ta' toman rassana carana awudu' bisa awudu'. Bisa èbâjângaghi, mon ulama, orèng alèm sè molang èlmo, ghânjhârânna terros-menerros mangalir dâ' ka orèng panèka, pas pakowa'a Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa polè Ghustè Kanjeng? Solat onèng dâri sèra? Kanjeng Nabi toron ka sahabat, sahabat toron ka tabi'in, tabi'in toron ka tabi'it tabi'in. Dâri tabi'it tabi'in toron dâ' ka aslafuna as-salihin, toron dâ' ka ulama'il amilin, terros turun-temurun, rantaya terros nyambhung ka Kanjeng Nabi. Berarti Kanjeng Nabi nèka sombherra èlmo, sombher dâri segala èlmo-èlmo, pas pakowa'a ghânjhârânna Ghustè Kanjeng. Allahu Akbar. Orèng onèng hajji dâri Kanjeng Nabi. Ma' bâdâ orèng hajji ka Jember. Ka'bah neng abâi dhibi' è Jember. Molaè dâri hajji ollè bherrâs sakanthongan, ollè pèssè 100.000. Jhâ' noro' èngghi. Hajji dâ' ka Mekkah, Madinah, ziarah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi èlmo nga' nèka. Nah, akhir zaman nèka èlmo pon ta' penting, Bu. Neng akhir zaman nèka lamon nyarè èlmo, èlmo sè bisa madâteng can orèng mangkèn, bisa èkalako. Ollè ijazah, dhâggi' mon la ollè ijazah ghâbây ngalamar lako, mon madrasah ghâbây apa? Mon èlmo aghâma ghâbây napa? Ghi' bhuru bâdâ sè sèdhâ mantan presiden nyamana B.J. Habibie. Kennal? Kennal è dimma ma' ngoca' kennal sampèyan? Onèng dâ' iyâ la, sè ngoca' kennal. Onèng sampèyan? Onèng, kennal, kennal, kennalan è dimma kakè wa mattowa. Kennalan bi' B.J. Habibie. B.J. Habibie nèka ngoca', "Engko' rè tao ngabâi pesawat terbang, bisa ngabâi kapal." Kèng ternyata sampè' towa rèya engko', ternyata èlmo aghâma rè jauh lebih penting daripada èlmo jârèya. Sabâb kalabân èlmo aghâma, mungkin ulama ta' bisa ngabâi kapal terbang, ta' bisa ngabâi jet tempur, ta' bisa ngabâi helikopter, ta' bisa ngabâi kereta api, mobil, kendaraan, bân macem-macemma. Tapè ulama mampu menciptakan orèng nèka lebih berharga daripada kapal terbang. Hah? Tapè ulama mampu menciptakan manusia-manusia yang lebih mahal harganya daripada kereta api. Mon seppur kennèng èbelli. Kapal kennèng èbelli. Kereta api pun kennèng èbâjâr. Tapè mon orèng sè berakhlakul karimah, orèng ghellâ' tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' kennèng bellî. Èsogo' bi' pèssè. Ta' iso. Arapa? Imanna kowat, èlmona manfaat. Èsogo' bi' jabatan, ta' ghellem. Arapa polana? Èlmona manfaat. Arèya tanpa èlmo aghâma ta' mungkin seorang ulama mampu menciptakan manossa sè nga' nèka sè ta' mampu dijual belikan. Orèngnga raddhin, bodhina mapan, kèng ta' tako' ka Ghustè Allah. Kennèng èbelli. 1,5 juta. Ma' tao ca'an. Tawar-menawar. 1 juta wis, 1 juta, ghâbây panglaris ta' apa-apa. Mbok. Règhâna polè sè mabâ'ân polè 500.000, mabâ'ân polè 250, mabâ'ân polè 150, mabâ'ân polè 50, mabâ'ân polè 25.000 bâdâ. Sampèyan mon terro tao, ah. Rèng tang lan-jhâlân jâ tang bât-lèbât bân arè, bân malem. Terros ka tèmor Warung Dowo terros, bâdâ kassa nèka nyaman Dhisa Ngopa'. 25.000, wis, ah. Adâ' règhâna, arapa sabâb èlmona ta' manfaat? Nilaiya anjlok. Orèngnga ta' patè raddhin, orèngnga ta' patè putè. Imanna kowat, ta' kennèng bellè. Èbellè bârâmpa? Enjâ', kecuali èyakat. Modâ 200. Nèka kehebatan èlmo sè bisa matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dhâddhi akhir zaman nèka pon tadâ' orèng peduli tentang èlmo, para hadirin. Èangghep èlmo aghâma nèka ta' bisa madâteng rejekkè, can sèra. Can sapa? Terros sè ajhâmin orèng rè mon na' andi' ijazah tèngghi, lakona lancar, rejekkèna bânnya', èkasoghi, can sèra. Nih, Al-Faqir Muhibullah, ta' andi' ijazah pa-apa, yâ ngakan rèya. Yâ kellar mellè montor ta' kabâ'-jubâ'. Kellar ngabâi bungko, kellar ngangonè ana'. Para' lèma' tang ana' lako apa maju? Ijazah apa? Yâ kellar ngangonè. Bân para ulama adâ' sè bingong sè èkakana, bâdâ ulama bingong, dâmma dâ' sar-pasar nyarè apa? Rèpot sè èkakana sobung. Sobung kalabân èlmo aghâma rèya, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil." Sapana orèng sè terro dhunnya, kodhu andi' èlmo. Sapana orèng terro akhèrat, kodhu andi' èlmo. Sapana orèng terro duwâ' rèya, terro akhèrat, terro èlmo, kodhu andi' èlmo. Terro akhèrat, terro dhunnya, harus andi' èlmo. Marghâna bhânto orèng sè ngajhârraghi èlmo nèka, jhâ' kamoso. Sala la ta' ngajhi. Sala la ta' molang. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kun aliman." Dhâddhiyâ kakè orèng sè andi' èlmo. Ta' bisa au muta'alliman, otabâ orèng sè bisa nyarè, ta' bisa dhâddhi orèng alèm, ta' bisa dhâddhi orèng sè ngajhi, au mustami'an, dhâddhi orèng sè senneng ngèdingngaghi èlmo, nga' sampèyan nèka. Mustami' nyamana. Buku ta' ngèbâ buku, pulpen ta' ngèbâ pulpen, apana sè ècatet jhâreng mata ta' patè ngatèla'. Pulpenna ta' metto, can. Bânnè pulpenna ta' metto, kèng matana ta' ngatèla' ka pulpen jiyâ la. Ta' bisa dhâddhi orèng sè andi' èlmo, ta' bisa dhâddhi orèng sè ngajhi nyatet, dhâddhi orèng sè ngèdingngaghi la. Oh, ta' kobhâr, Ustaz, alako. Ta' kobhâr, Ustaz, sibuk. Ta' bisa dhâddhi orèng alèm, ta' bisa dhâddhi orèng sè ngajhi, ta' bisa orèng sè ngèdingngaghi. Au muhibban, otabâ dhâddhi orèng sè senneng dâ' orèng sè andi', wala takun khamisan. Jhâ' dhâddhi nomer lèma', fatahlik. Rosak sampèyan dhâddhi orèng sè nomer lèma'. Ancor sampèyan mon ta' dhâddhi orèng, mon ta' bisa, mon dhâddhi orèng sè nomer lèma'. Ta' dhâddhi orèng alèm, ta' dhâddhi orèng sè ngajhi, ta' dhâddhi orèng sè ngèdingngaghi, ta' senneng dâ' orèng sè andi' èlmo, fatahlik, pastè ancor sampèyan. Ulama ta' bhuto dukungan. Ulama ta' bhuto bantuan. Orèng alèm ta' bhuto sanjungan. Orèng alèm ta' bhuto penghormatan sama sakalè, karna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bhâkal sè amolja'aghina. "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Ghustè Allah bhâkal ngangka' dârâjhâddhâ orèng-orèng sè andi' èlmo, bân ngangka' dârâjhâddhâ orèng-orèng sè iman, bân ngangka' dârâjhâddhâ orèng-orèng sè andi'... Bârâmpa dârâjhât? Sadârâjhât, Ustaz. Bânnè sadârâjhât, darajat. Pan-bârâmpan dârâjhât. Ghu-lagghu' neng akhèrat ètemmona. Mon mangkèn ta' èrèken orèng, Pak, Bu. Dhâddhi ulama sè lurus. Wo, bânnya' mosona. Dhâddhi orèng alèm sè lurus. Bânnya' rèng bâji'. Tapè ketahuilah, ghu-lagghu' neng akhèrat sampèyan bhâkal onèng sabârâmpa kadhudhu'na para ulama. Nah, karena tanpa ulama, kaulâ panjhennengngan ta' mungkin kennal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Laulal ulama, lasaran nasu kulluhum kal bahaim." Mon seandainya tadâ' ulama neng attas bhumè nèka, adâ' sè ngabâ' èlmo, adâ' sè ngemban, sè madâpa' èlmo, èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, èlmo aghâma, maka niscaya manossa nèka persis bi' binatang. Walhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan ghi' andi' ghuru, ghi' andi' ulama. Mon ta' bisa ngajhâr, dhâddhi orèng sè ngajhi. Ta' bisa orèng sè ngajhi, èdingngaghi. Ta' bisa orèng bisa ngèdingngaghi, dhâddhi orèng sè cinta. Cinta dâ' orèng sè ngajhi, cinta dâ' orèng sè nyarè èlmo, cinta dâ' orèng sè nyebârraghi èlmo. "Wala takun khamisan," jhâ' dhâddhi orèng sè nomer lèma', fatahlik, calaka kaulâ sampèyan. Mon sampèyan ta' endâ' ka ulama, jhâ' ghung-nangghung. Ta' endâ' ka ulama, nangghung. Molaè satèya kakè awasiat, ko' mon matè, jhâ' padâtengngaghi ulama. Ko' mon matè ta' osa duwâi. Engko' mon matè ta' osa madâteng orèng-orèng sè soleh. San-mèsan la no apa? Jhâ' ulama ta' bhuto ko'. Sama sakalè ta' bhuto èsanjung, ta' bhuto pojhiyân, èpojhi, ya ta' senneng, ècacat, ya ta' pangaro, pancet. Èlmo aghâma nèka penting. Silakan nyarè èlmo. Èlmo sè berkaitan kalabân dhunnya, jhâ' rèng pacèn bhuto èlmo. Nè, mon tadâ' èlmo, èlmo sè laènna aghâma, masalan. Orèng bisa, sampèyan bisa ngèdingngaghi dâri speaker. Arè kan bâdâ sè ngabâi speaker, alat-alat nèka. Arè kan bhuto èlmo. Tanpa èlmo jhughân sampèyan ta' bisa dâpa' è man-kamman. Tatapè ta' kala pentingnga èlmo aghâma, karna èlmo apa bhâi mon ta' èdhâsarè èlmo aghâma, maka èlmo kabbhi ghellâ' ta' bhâkal bâdâ manfaatta. Nah, oleh karena ka'dinto, sebarraghi èlmo. Didik ana'na sampèyan bi' èlmo aghâma. Mon dhâddhiyâ apa bhâi ana'na sampèyan, silakan, sokor èlmona aghâmana kowat. Dhâddhi patèngghi, monggo. Sokor èlmona aghâma mapan, aman pèssèna. Masè ngala' ta' patè bânnya'. Dhâddhi DPR, saè, jhâ' rèng bhuto ka DPR. Kèng mon coma èlmo, èlmo urusan dhunnya, èlmo aghâmana nol, nol butul, 0%. Adâ' èlmona sama sakalè, ya wis, odi' rapat tok. Majâr rèng ju'-toju'. Dhâddhi gubernur, dhâddhi bupati, dhâddhi presiden, silahkan, sokor imanna kowat, aghâmana mapan. Oh. Aman naghârâ nèka. Bilân, Bu, pajhârân nèka terkenal bi' èlmo. Ghi' enga' kaulâ ghi' kènè'. Lisangèt, dâri Jongkang, dâri Kendheng, Kanigoro, Tampong, Kalisat bân sakitarra. Mon atanya tellasan, dâ' Pajhârân, atanya bulân Pasah ka Pajhârân, ngajhi ka Pajhârân. Terkenal bi' èlmo, mangkèn terkenal kabbhi la. Atarowan ka Pajhârân. Nyarè apa sè tadâ' è Pajhârân? Ganja, narkoba. Bâdâ. Terkenal kabbhi satèya la. Bânnè kamajuwân nèka nyaman, justru kamunduran nèka nyaman. Ghi' ontong ghi' bâdâ ulama. Mon pancèn dhisa nèka ta' bisa èpadhâddhi, ta' bisa dhâddhi dhisa èlmo. Mon pancèn dhisa nèka ta' bisa terkenal kalabân dhisa èlmo, dhisa santrè, minimal jhâ' padhâddhi dhisana sètan. Sala la abâ'na rèng ta' bhendher, ghi' ngajhâk orèng ta' bhendher. Bâji' dâ' orèng sè ngajhâk dâ' bhârâng sè bhendher. Ghilâ dâ' orèng anèka. Èangghep ta' bisa alabân, dântè'. Tao apa ta' kèra bângal? Sapa tako'? Hah? Dântè' ambu ghâllu kèng ghi' èobu. Oleh karena ka'dinto, jhâ' nyandhâ èlmo. Karna aghâma nèka bhuto dâ' ka al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman. Èlmo nèka bisa odi', iman, aghâma nèka bisa odi' kalabân èlmo. Iman nèka bisa kowat kalabân, mon sè tadâ' dhukungan, pajhât orèng nyèbârraghi èlmo. Oh, sampèyan mon onèng rutinanna abah nèka, almarhum abah kaulâ nèka, mon rutinan. Bârâmpa palèng bânnya'? Kabâllu'. Jhâreng pancèn para' dhuhur ngajhi. Ajâ ngerrok la bânnya' bâdâ sè, bâdâ sè dâ' iyâ, bâdâ sè monyè ngerrok, jâ la dâ' remma jâ pajhât orèng la bâjâna lesso. Kaulâ mon bâdâ rèng ngajhi tèdung nèka senneng. Bhunga atè. Berarti sehat. Mon rèng sakè' kan malarat sè tèdung. Ghi' ngontal pil, pil tidur, pil penenang. Sakèng dâri sehat, ka pangajiân ngerrok. Dâgghi' mola, "Wallahu a'lam bissawab." Cengar, enjâ' ma' ngèdhing, ma' ngèdhing. Jhâreng la ghellâ' engko' arèng-cerrèng jâ ta' ngèdhing. Sampèyan sè nèka ta' ngèdhing, padahal engko' lèng makalowar sowara palèng tèngghi. Bisa ta' ngèdhing pancèn. Mola ngèdhing, "Wallahu a'lam bissawab." Dâ' iyâ moron. Ma' bisa cengar. Padahal kaulâ maca "Wallahu a'lam" nèka ta' santa'. Ètotop, "Wallahu a'lam bissawab." Langsung abladhâs. Hajâ rèng ta' tèdung dâ' iyâ modella. Sè ta' tao jâ' kakè ngerrok paghellâ'. Masya Allah. Jhâ' bu-ambu nyarè èlmo èngghi. Dina masè wa-towa. Masè ta' patè ngèdhing, èdhingngaghi bhâi, la bâdâ rèng aghellâ', noro' aghellâ', dâ' iyâ la. Dina masè ta' ngèdhing, bâdâ rèng kembung, noro' kembung. Apa ca'na? Ta' èdhing ko', èko. Salonna ta' santa', bânnè salonna ta' santa', kopèngnga bâlât. Aduh, la. Nyarè èlmo èngghi? Èlmo, Masya Allah. Dhâddhi, mon orèng nyèbârraghi èlmo, maka orèngnga sampè' matè. Nèka, ghânjhârânna Bâ Abdullah nè. Bu, sè mokka' pangajiân lagghu mangkèn, sèra? Bâ Abdullah. Malem kemmèsan dâgghi' masjid, sèra sè mokka'? Bâ Abdullah. Pas pakowa' ghânjhârânna, Bu. Sè mokka' pondhuk nèka sèra? Bâ Abdullah. Sè malaè orèng Pajârân, Tampong, Lisangèt, Jhângkang, Kendhâng, Kanigoro sèra? Bâ Abdullah. Pas pakowa' ghânjhârânna. Sampèyan ta' bisa dhâddhi orèng sè alèm, ana'na pa' andi' èlmo. Ta' parlo èlmo aghâma, ta' parlo èlmo rowa, ta' parlo èlmo. Sabâb madrasah ta' kennengnga palako. Madrasah tok dhâddhi apa? Yâ dhâddhi orèng. Ngakan apa? Ngakan nasè'. Mon sampèyan ngoca' ijazah jiyâ bisa madâteng rejhekkè, la kakan ra ijazah jiyâ. Paham èngghi? Nah, èlmo. Mola èlmo rè sè ècapo', Bu. Dhâddhi apa bhâi, insyaallah aman kabbhi. Sokor andi' èlmo. Orèng ibadah ta' andi' èlmo, car-kalacèr. Ibadah apa bhâi lamon ta' andi' èlmo, mesthè "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Sakabbhiyânna orèng amal ibadah tanpa èlmo, ibadahna ètolak, ta' ètarèma dhinèng Ghustè Allah. Ibadah apa bhâi la tanpa èlmo ta' bhâkal ètarèma dhinèng Ghustè Allah. Bâdâ orèng molè dâri Mekkah, bânnè acarèta ibadah, acarèta domar tok. Molè dâri Mekkah rèya ta' acarèta ibadah, oh, Arafah rèya, na'. Wah. Mekkah rèya kennengnganna tawaf, Masya Allah. Bâdâ Safa Marwa, bâdâ sa'i Safa Marwa, bâdâ wukuf neng Arafah. Acarèta ibadah, aziarah ka koburna Kanjeng Nabi, bâdâ raudhun min riyadhil jannah. Bâdâ orèng ongghâ hajji ghi' buru nè, ongghâ hajjiyân èngghi. Molè dâri Mekkah acarèta domar tok. Aku, Cong, è Mekkah jhâ' tèra', Cong. Bâjâ domar. Èbuco domar rajâ, èbuco domar rajâ. Ècagghâk, Cong, waduh, lampu jhâ' na'. Rèkèna ziarah ka PLN, ta' ziarah ka hajiyân. Tamba ka tengnga, tamba ka tengnga, congo, wuh, dâmar jiyâ. Solap mata, Cong. Tamba dâ' tengnga, tamba dâ' tengnga, tamba gawo. Adhu, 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 adhu. Ma' ta' tèra' dâ' remma dâmar è Masjidil Haram jiyâ, Cong. Huta'aghi rajâ bâdâ tengnga, Cong. Bâdâ tengnga jiyâ celleng rajâ'aghi. Nga' Ka'bah ngangguwâghi. Polana celleng ènga'aghi, kothak rajâ, aghina rajâ, Cong. Bâdâ è tengnga, jhâ' rèng Ka'bah ngangguwâghi, ta' rèng-larèng budhu jiyâ. لبيك اللهم لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك، لبيك لا لبيك اللهم لبيك. Dâ' iyâ. Rèng tao ngajhi. Dâpa' ka Mekkah. Karo jiyâ ngajhi, yâ, ngedhek dâdâ. Yâ, sè tao maca. Dabbek, dabbek. Ghâgghâr, dabbek. Yâ, dabbek anongghu kakè. Paham ènggi? Orèng mon ta' andi' èlmo cara kalacèr, "Tafaqqah qabla an tar'as," pandai-pandailah engkau sebelum engkau menjadi seorang pemimpin. Dhâddhi mimpin apa bhâi harus andi' èlmo. "Tafaqqah qabla an tar'as," pandai-pandailah engkau sebelum engkau menjadi seorang pemimpin. Jhâ' mimpin naghârâ, mimpin dhisa, mimpin rumah tangga, mimpin tahlilan mon ta' andi' èlmona cara kalacèr sè èpimpin. Paham? Mimpin tahlilan ta' andi' èlmo, cara kacèr. Mimpin sholat berjamaah, tekka' wâ'-duwâ'ân, apa polè jama'ana bânnya'. Berjamaah, mon ta' andi' èlmona, cara kacèr. Bâdâ orèng asurbanan, ta' andi' èlmo surbanan tok rajâ. Nga' bulâ nèka ollè surban malolo. "Torè, Ustad, ngimami panjhennengngan." "Onten kaulâ, ta' bisa." "Torè, no." Èpaksa bi' orèng. "Torè pon, torè pon, tora torè, tora torè tok." Akhèrra dhâddhi imam ongghu. La èolok ustad, abâ' surban rajâ. Kèng ta' andi' mimpinna sholat berjamaah ta' andi' èlmo, car-kacèr bi' sè èpimpin. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai terakhir, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Bingung maca ayat apa rè. "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud." Bingung, mata rè-marè. "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud." Bingung. Akhèrra tolè dâ' budi, "Engko' la ta' ghellem." Ghi' èpaksa bhâi, dâ' remma dâ' iyâ. Atolè ka budi, "Engko' rèng la ngoca' ta' tao." Betal ta' betal? Betal. Pangajhi pottrana ènggi. Panyarè èlmo agama. Korang apa pondhuk? Mèlè ka'emma sampèyan pondhuk. Sè modern bâdâ. Sè macem-macemma pondhuk mangkèn pon, pèlè kemma sakarep. Pokok ana' jhâ' sampè' ta' andi' èlmo. Insyaallah kalabân èlmo kabbhi bhâkal dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, sè partama, orèng ghellâ' bhâkal terros ollè kèrèman ghânjhârân mon orèng ghellâ' bisa nyebârraghi, sakonè' otabâ bânnya', tapè èlmo ghellâ' bisa matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa matobhât orèng laèn, bisa ngajhâk orèng laèn untuk beribadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekka'a orèng ampon sobung omor, tapè terros ghânjhârân dâpa' dâ' orèng sè sobung omor. Partama, sebbârraghi Èlmo. Sebbhârraghi èlmo. Dâ' sèra'a bhâi. Khusus dâ' ka keluarga. Sakèra keluarga ghellâ' min ahlil ilmi, wa min ahlil khairi, wa min ahlil istiqamah, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhairi wa ahlin nadamah. Mandhâr moghâ sadhâjâ ana'-ana' kaulâ panjhennengngan èdhâddhiyâghin ana'-ana' sè salihin, salihat, muti'in, muti'at, qurratu ain li sayyidil bariyat, bân mandhâr moghâ dhâddhiyâ ana'-ana' sè bisa masenneng, mabangga ka rèng seppo duwâ', dhunnya ngantos ka alam akhirat. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Permintaan surat Fatihah.